Lähme siis enne pikku. Lähme siis päkapikud juurde või? Okei. Või lähme jõuluvana juurde? Okei. Nii ajas siis kaasti kinni, on ju. Sa tegid meile kooki või? Väga päris aus olen, siis ma nii palju tegin, et piparkoogi selle põhja panin siia alla, lõikasin ilusa kujuga ja siis nüüd võtsin ajust välja, kõik ülend tegid listin. Siin olen! Kas sa ootad omset juba? Ootad. Taika! Miia, kas täna on jõululaupäev? Mis see tähendab? Ei puutu! Aga mis sa sõid? Miia, mama jo! Miia, aga milla? Tõmme, mama! Miia, mama! Miia, mama! Aia! Aia! Anna Maiale! Maia! Vaata, see ei ole vist tekk. Mis see on? Mia selk. Hommiku mantel. Tõmba! Aide! Mia! Kitarev on selk. Kas sul on samasugune? Kus see roosa on? Vaata, kaks tekki. Isi! Isi! Tuu rusikud. Isi. Aitäh. No vaata, mis on. Sokid. Jaa. Kiitada. Osa. Palun. Sokid ja rusikud. Aitäh, jõuluvana. Vau. Täpselt see, mis ma tahtsin. Nagu sa ei kujuta see kõik. Enne? Jaa, mõtlesin selle peale. See on jõuluvana mõtled täpselt nagu mina. Jõuluvana teab täpselt, jah. Vist jah. Aitäh! Vau! Mine vaata peeglist. Mine vaata peeglist. Oi! Ai, kui mõni, mis tegi! Oi! Nami!
Vau! Vaadake hommikusööki, mis mulle toodi. Oh, siin teid magused ka veel. Oosin aga vaflid. Oh, vaata, ma saan siit tomati vahelt ära võtta. Sul pea, see on nagu väike siilike. Oh, kas siit saab ka vahetas ära võtta? Jõm, jõm. Näe, siit saab juuga ka. Oi! Aitäh! Pestäed ja verve! Aitäh! Mia, kas emme tegi sulle nii ilusa soengu? Ja siis ta toob sellele keskusele mõtte, vaata, kui sa lõpuks on mingi... Vaata siia. Jama saade. Mis sa praegu ootad? Jõuluvana. Kas ta tuleb täna? Ma aitan. Kaks isa paneb silmad kinni. Et tänane päike pakuks kas või ühe rõõmu hetke, et ahjust tulev liha oleks suus suleve pehme, et lapsed kas või korra teeksid kohe seda, mida palutud, ja et kapsa puuksud väljuks hääletult ja valutud. Väga hea. Eks vaatin, see on käes. Jah, saab rääkida. Vallid rusikud, naisi. Shakeri. Meil on saab kokteilid tegemiseks. On äge kink või? Jah. Tahtsidki seda või? Jah. Mis siin on? Jah, siit sõid. Jah, sa tere. Saab. Marti, mis sa joonistad? Kassi. Linnu küsis,
Ma ei arvestanud tema. Minu kaisuk on ka. Kuule, ta on täiesti kutsuti Anne tegelikult. Nii, aga Milla, oi, palun. Ma sain mingi lahedama kogu asja, ma sain raamatu ja siis ma sain selle. Kõik loeks meile palju on. Mis siin on? Ma ei näe. Viis! Tõotan pühalikult. Kuidas kommenteerid jõule? Naise vanemate juures on väga raske alati käia jõuludel. Miks? Sest järgmisel päeval on halb olla. Mia, kuidas sulle jõulud meeldisid? Ohuhoo või? Kas meeldis? Aitäh, jõuluvana! Aitäh, jõuluvana! Tšau! Tšau!